County ya Nyamira ase okubori kwa Nyakobo kurwa ho chiase oborai bwe county yo bokorabo muno mugavana Amos Kimunyaribo unyaraka babo kwaneke munako bwatana ngororo no kubwatirana eligosukia county eyo motwe na yago cha matuka make magega yo muswada bokugane ko murusia omugavana bwe county yo Amos Kimunyaribo ABC koyerigwa amo ne bunge ya Senate munagotume muliketo fatika December. Chinga kechi emeyega ya December egendrete kubwata inse nigo abaibori basabirwe korenda enjira bagutumya chibesa eryo abana babo tibabaisa gukwama isiko wetera so kuborwa school fees ya Community Education Foundation kia tendero zira school eji na mweru tumura ndetera wana babiri batatu ninde dayale koba asisi banyora efisi bawo tiresku ngomo ndakara abana bacho mbaruge school abayibulika abana ange roro mwana taso marume roro mwana taso nya soreine egere cyano ari wikage ndi school kare buya abantu baito twena abatakire school ngiye biye gocha kariye school rakin toyore nage wika January abana baito kurubale grade 9 baende grade ya 10 odiyo tukutwebe wika January Toyore tu wadi na satu kira awane suku. Ikuti nyora ayu nis serikali nero tiya konye awali mubali mbaji kutuara wako goma wadreso zishu January taraika. Kukwana igoro yoburai obuya nigo omuinjinia James Kemoni oyo nainde ogendrete kuriya obugavana bwa Nyamira nigo asebirebi aganirie aba MC kora chamo no mugavana eryo korakorera omunyamira emiremo. Igavana yetu ni timu yaye yaba MCA wa chamo asamangana alierete wabiko bomo egere batukorera amagendero tutagiteo bono mwako homo tigaire yobindi korenta amagendero yobindi kwa wacha kanisa yobindi kwa wacha para yobindi kwa ndi korenta manya bitali yangega bomo na ubara rente amagendero Oborayo buya negenteki ene kanisa ta oborayo buya abantu bakaisali abaromba gete banyoro oborayo buya ese nite nene kiro kyo bugava nega kiriye beka 2027 mbonenda akwana abantu banindo Ayonsi nigo akwanwa rero ase kanisa ya Central Fairiria Nyagemi chingaki cyo gusangireria ebisabwa byo gusira omuroberio ODOK ase eparije yo ya Nyagemi umunyega boigo oikiranwa no director o Kenya Dairy Board umusubati Josephine Omanwa oyo ukwanira emeroberio yagokonya abaremi betugo eyo abegete bosio Ngombero kama mambi kwanya siringi sana. Kwa kama mugaso kwanya siringi sana. Ningende to ko simbero beri yo kalete kiri Maria second date ya Nyamira uli kaba yuti abana bale batagwa tikasi egera banyo tikasi. Umurambo ati tikasi yo manya wale kiri Maria ego ta second date. Na korwase siasa chekerogo kyabangina Nyamira nigo moske Josephine Omanwa oyo asoboshori obonene bwaeta ukorete aseri bagaria gatatu asekerogekyo nigo boigo yakera ekoko osio bwobochori obonene ono natanya nilindi ya mama sikwe kimwangete nje na irete lakini mama itendi kia vete naende seru zangateba magati muina nje na senete bwali mutimba atibation Tigange ndali moiga mpole na ntenyo repesi. Yengaira marati mwile tikoti, kaendanga ikaranzanga timuka, seruso otigire kerobonse, katayo no bugaba nakuliya. Kono ira na kia bulirinze ngona kwali tirabune women ile ngona kwali. Kono nuko mikaranzi kwende ngombe kile sangu mikaranzi kikobazi. Hinko reporter getembe koroiga se kanisa ya Central Fairiria Nyagemi yegotoka meye wodi ya Busamaro West Mugirange County ya Nyamira nje Fatigad Kisemba